Job kita hari ini akan melakukan perbaikan koneksi voltase yang buruk ya. Jadi saya akan mengganti kabel minus ini yang terhubung ke aki. Mengalami koneksi yang buruk. Jadi saat starter lambat ataupun tidak nyantok ya teman. Ini kita lumasi dulu dengan WD supaya nanti saat pelepasan mudah. Karena air laut ini sangat sekali pengaruh ke kabel-kabel ya. Kabel-kabelnya itu dia korosi, warnanya seperti ini. Warnanya ada yang putih-putih. Seperti garam menempel begitu. Ini memang harus melakukan perawatan rutin karena di mesin 4 silinder injeksi ini rawan sekali dengan tersiram air laut sehingga banyak yang korosi ya. Nanti kita pakai cleaner lagi. Ini WD adalah untuk menghilangkan rontokan-rontokan itu, rontokan-rontokan korosi. Penting sekali ini adalah CKP yang diatur letakkannya melalui piringan ini ya. Dan di bawah sini adalah alternator pengisian. Warna kuning ini disambungkan ke kiprok. Kemudian kiprok menuju ke aki melalui konektor ini menuju ke konektor di sini, lalu terhubung ke aki. Dan ini adalah ECO dihubungkan langsung dari kontak. Ketika kontak on, full pump berbunyi. Tandanya full pump akan bekerja di saat mesin hidup yang diatur oleh CKP. Demikian teman-teman semua. Dan pengisian di sini melalui ada beberapa kabel di sini melalui ada pengaman berupa fuse ya. Fuse. Oke teman, simak terus. Nanti ya. Kita rehat dulu nih. Ini yang suka jadi penghambat rawan karena BBM-nya kotor itu. Kalau injektornya itu kan kecil, sangat kecil setara dengan injektor yang lainnya tuh. Kalau kotor begini mogok di tengahnya lautan apa ya? Terus saringan harus rutin dibersihkan. Filter yang tadi kita buka koneksinya ke sini. Dan ini filter yang paling efektif, jadi dia bisa meredam air di bawah. Sedang dibersihkan. Ini hal yang paling penting dan bersifat rahasia. CKP ini sebagai induksi penghasil voltase untuk mengatur detakan api, juga bensin, BBM melalui injektor. Kita cek skalanya di berapa. Jadi jika saja ini mati, kita bisa ganti dengan tahanan yang sama nih teman. Tuh, kita lihat tahanannya 345,4 ohm. Oke. Ini skalanya jadi sudah ketemu. Kalaupun mati ini bisa diganti dengan CKP mobil ya. Tidak beda dan tidak jauh. 345,1 ohm. Skalanya di UHM ya.
Jadi bukan kilo ohm, berarti penghasil dayanya ini AC. Oke, AC di 345,3 ohm, dia tidak berjalan ya. Oke teman, ini sangat rahasia dan bisa kita modif jika saja ini mati. Mungkin kisaran harganya dan belinya juga harus di online, di luar punya ya, melalui AliExpress kemudian dan lain-lain. Intinya permasalahan yang sekarang adalah switch starter tidak bisa hidup di driving depan. Di sini tertera ada starting switch. Kita tidak fokus ke diagram originalnya. Warnanya kuning, yellow di sini, yang ternyata di mesin itu memang benar di sini teman. Ini switch starter yang ini, yang coklat itu terhubung ke kuning strip merah. Koneksinya ke sini. Saat di start di depan itu hampa, tidak loss ya, loss koneksi. Ini yang konektor, di sini tertera kalau kuning ini menujunya ke sini, menuju ke konektor dengan warnanya sama, masih kuning strip merah, dan sudah saya koneksikan dengan ampermeter. Di sini diagramnya adalah N. Nah, lihat di sini ada N, mohon maaf jika tidak kelihatan. Ada N, ada W, ada L, C. Di sini yang merah kuning itu adalah N. N menuju ke sini juga ada N juga sama. Ada huruf N. Nah, ini huruf N teman-teman. Jadi semua koneksi di sini udah ada diagramnya. Diagramnya apakah D ataupun L ataupun B, semua jadi sangat mudah untuk kita pelajari ya teman. Ini N menuju langsung ke kontak on di depan. Kita sedang cek kontak on di depan ya. Kontak on di depan, koneksinya kesalahannya di mana? Oke. Tuh, ini sedang kita buka dulu ya. Mesin ini beda dengan mesin yang seperti sedang melaju itu. Itu perahu itu menggunakan 2 silinder kebanyakan. Dan ini 4 silinder, speknya berbeda dan tenaganya juga jauh berbeda dengan perahu yang biasa ya. Mesin ini biasanya digunakan di speedboat ya. Speedboat di perairan di luar negeri itu dipergunakan untuk menggeret ataupun menarik itu banana boat juga boleh ya, dan digunakan di kapal-kapal yang semi besar seperti itu tuh. Seperti tertera pada diagram di sini, bahwa saja benar koneksi kabel dari sana kuning berstripkan merah adalah kabel untuk switch starter teman. Kesini sampai sudah, ini kabel original, warnanya kuning strip merah, koneksi langsung ke kontak. Dan kita coba tes ini langsung. Lihat saja, kita kontak on. Kemudian test pen akan menyala saat di start. Gitu. Trouble-nya semua ini adalah karena dari koneksi yang kurang baik akibat korosi air laut juga, teman. Mudah-mudahan bisa dimahami, bisa dimengerti oleh sahabat semua. Terima kasih yang sudah setia menonton. Silakan tinggalkan pesan dan sarannya di kolom komentar. Atau via WhatsApp bisa menghubungi kami di 082121412555. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.